Bienvenido o bienvenida a este espacio tranquilo. Imagina que desciendes sin prisa hacia un mar tibio y diáfano, donde la luz del sol se vuelve una red de hilos dorados que respira con las olas. Imagina que cada movimiento del agua te arropa, como una manta líquida que infla y desinfla sus pliegues con el ritmo del mundo. Te voy a acompañar en un paseo muy lento, apenas un susurro de historia, para que te puedas dormir si así lo deseas. Serán minutos sin sobresaltos, con palabras como corrientes suaves que van y vienen. Si te gusta este rincón sereno, te invito a dejar un like y a suscribirte. Y si un día quieres flotar aún más tiempo, usa la lista de reproducción enlazada en la descripción para seguir aprendiendo mientras te quedas dormido o dormida. ¿Qué tan somnoliento estás del 1 al 10? Imagina que te deslizas todavía más abajo hasta posar en la piel de un coral. Te sorprende lo pequeño que eres ahora, como si la escala del océano hubiese crecido y tú te hubieras convertido en una semilla de vida, diminuta y paciente. Eres un pólipo. Vives en una colonia hecha de muchos seres con tu misma forma, todos unidos por un tejido fino que comparte alimento, sangre y un mismo destino tranquilo. Tu cuerpo es una suave taza transparente, con tentáculos que rodean una boca pequeña, con un interior hueco que es estómago y sala. Y es también un pasadizo donde viaja el agua que trae oxígeno y partículas de comida. Tu base, poco a poco, descansa sobre una taza de piedra que tú mismo construyes con paciencia casi inmóvil, gota a gota, ión a ión. Es aragonita, carbonato de calcio dispuesto en cristales minúsculos que forman tu esqueleto. A tu alrededor, el mar no es silencio total. Es un murmullo constante, le escuchas el chasquido lejano de las gambas que golpean, la masticación tibia de un pez loro al rozar un pedazo de roca, las burbujas que nacen en la sombra de una hoja de alga, el suave siseo de arena movida por una corriente tímida. Tal vez también notas, de manera que no es exactamente oír, ni exactamente tocar, la luz que desciende en parpadeos lentos. La luz se vuelve presencia que entra en tu tejido, que llega a unas pequeñas inquilinas que habitan en ti y conviven contigo desde hace mucho tiempo. Son las algas simbiontes, tus diminutas compañeras, que transforman la claridad en azúcar, en energía, en ese pulso nutritivo que te permite construir tu pequeña taza de piedra y teje la calma de tu rutina. El ritmo suave continúa. Todo en ti es movimiento pausado. Tus tentáculos se alargan un poco y se enroscan de vuelta, como dedos que tantean el mundo. No necesitas correr, no necesitas viajar lejos. El mundo viene a ti en fragmentos pequeños, gránulos de plancton, polvo de vida que flota, hilos de materia orgánica que se descuelgan en la llamada nieve marina. La calma es un oficio. La calma tiene hábitos sencillos. Cuando el día avanza y la luz es tibia, tus compañeras algas trabajan con una dedicación silenciosa.
les das un hogar y protección, y a cambio te comparten los azúcares que preparan a partir de la luz, el dióxido de carbono y el agua. La vida circula, y tú eres puente y vasija. A veces también capturas pequeñas presas con tus tentáculos, con células especializadas que liberan diminutas púas casi invisibles. Y así el alimento entra, y el agua entra, y la luz entra, y poco a poco todo se convierte en ti, en tu tejido, en tu esqueleto. Te encuentras en una estación luminosa. Muchos días seguidos el sol roza el mar con un brillo que dura más y calienta más. La temperatura sube un poco sin sobresalto, como si alguien aumentara el volumen de una canción muy lenta. Tú lo sientes, no como un problema inmediato, sino como una presencia que cambia el patrón conocido. El agua te envuelve algo más templada, y las algas dentro de ti reciben un baño de luz tenue, luego intensa, luego tenue otra vez, en un ritmo que amaneceres y tardes sostienen. Es temporada de arrecife despierto, y todo el vecindario marino lo nota. Los peces se mueven con rutas ligeramente distintas. Los erizos eligen otras sombras. Las algas crecen de forma que dibujan nuevas franjas. Para ti, que eres un pólipo, la historia es más íntima. La vives por dentro. La luz que te alimenta a veces se vuelve demasiado generosa. En ciertos momentos, esa abundancia de claridad resulta pesada para las pequeñas fábricas fotosintéticas dentro de tus simbiontes. Ellas hacen lo posible por equilibrar, pero hay instantes en que los procesos que manejan con tanto cuidado producen pequeñas chispas de reactividad, moléculas inquietas que podrían lastimar. Y entonces, sin prisa y con sabiduría antigua, tu cuerpo inicia una coreografía que tiende a la protección. Una parte de esas pequeñas compañeras se va. Te quedas un poco más pálido. Es como si redujeras la intensidad de una lámpara interna para volver a respirar con comodidad. La historia del blanqueamiento, desde tu perspectiva, no es una narración de sobresaltos, sino de ajustes. Tienes recursos para asumir este tiempo y los aplicas con prudencia. Te cubres con una película de mucosidad algo más espesa, que no solo cumple la tarea de barrera, sino que también alberga comunidades diminutas de bacterias amigas que te ayudan a procesar nutrientes y a mantener la paz en la superficie. Tus células pueden producir pequeñas moléculas que actúan como sombras delicadas, filtros sutiles que absorben parte de la luz más intensa. En algunos filamentos, el pigmento cambia con un brillo apacible, como si tu transparencia adquiriera una tinta tenue que apenas se nota cuando el sol cae de cierta manera. El objetivo es sencillo y constante: sostener el equilibrio, permitir que la luz te nutra sin que la claridad te agote. El día camina y tú caminas con él, aunque para ti caminar es apenas respirar y dejar que el agua te atraviese. No tienes ojos como los de un pez, pero detectas los perfiles de la sombra y la intensidad del resplandor. No tienes pulmones como los nuestros, pero el oxígeno entra y sale, y tus células
tienen su propia respiración. La colonia entera comparte información silenciosa, señales químicas que recorren ese tejido fino que los une, por donde también viajan los azúcares y los aminoácidos que cada quien produce o capta. Las historias del día son largas y suaves. Pasa una nube y la luz baja como un suspiro. Una franja de corriente más fresca se cuela desde mar adentro y por unos minutos sientes un abrazo distinto, una caricia de otra parte del océano. Vuelve la quietud y el agua local retoma su temperatura, su salinidad, su latido. A veces, un pez damisela se aproxima para proteger un pequeño jardín de algas que cuida con esmero. No te molesta, al contrario, su presencia aleja a otros comedores ansiosos que podrían rozarte con fuerza. Un pargo juvenil pasa como una sombra más oscura y se aleja de inmediato, dibujando con su cuerpo un giro elegante que no te toca. Un erizo de mar se desplaza cerca, dejando un sendero de puntos en la arena fina que se levanta detrás de él, y la arena al rato vuelve a caer sin ruido. Las gambas incansables emiten sus chasquidos como fogonazos abajo del umbral del oído humano, y tú no oyes con orejas, pero participas del paisaje sonoro, porque cada vibración se vuelve una pequeña historia táctil en tu perfil sensible. Recuerdas, sin necesidad de memoria consciente, cómo llegaste hasta aquí. Fuiste larva, en un tiempo en que no te llamaban todavía pólipo, y te movías con cilia sutil como un grano de vida que aprende a flotar. El plancton te llevó y te trajo, la noche te ofreció caminos, la luz de la luna atravesó la superficie con líneas pálidas, muy suaves. Un día, sentiste señales químicas emitidas por algas calcáreas que revestían una roca. Eran olores del mar, notas pequeñas que te dijeron aquí se puede. Te posaste, cambiaste de forma lentamente, te aferraste con un disco minúsculo y empezaste la labor silenciosa de depositar cristales de aragonita debajo de ti. Lo hiciste como se hacen las cosas que duran, sin prisa, con repetición, con ese estilo que no busca el final, sino la continuación. Ahora, ya instalado en la colonia, tu día normal consiste en ciclos que se repetían antes de que tú fueras tú y que se repetirán con otros pólipos después. El ritmo suave continúa. Al amanecer, retraes un poco los tentáculos, dejas que la transparencia de tu cuerpo reciba a la luz que asoma y comienzas a compartir con tus algas simbiontes el dióxido de carbono que recibes del agua y de tu propia respiración. Ellas responden con azúcares, como si las hojas de un bosque trabajaran para ti. Con el transcurrir del día, mueves lentamente pequeñas vellosidades internas que remueven el agua a través de tu cavidad, creando microcorrientes que distribuyen nutrientes, oxígeno y señales, que limpian, que ordenan. Al atardecer, con la luz en retirada, vuelves a sacar los tentáculos, abriéndolos como una flor modesta, y esperas. Cada partícula que toca una célula sensora te indica la cercanía de alimento.
Tus tentáculos abrazan al plancton y lo guían adentro, donde enzimas silenciosas van separando lo sencillo de lo más complejo. No hay prisa. Todo puede tomar minutos, horas o el tiempo que la calma decida. En esta temporada más cálida, la vida no te exige grandes giros. Te pide constancia, quizá tu color, ese tono que antes era más saturado por la densidad de tus algas, ahora se ve más pálido, no duele. Es una señal de ajuste. Algunas algas se han ido y otras que toleran mejor este calor suave aún son escasas. Tu cuerpo, sin embargo, no desiste. Abre espacio para otras simbiontes que tal vez llegarán con la brisa submarina, cruzando desde una colonia vecina que hoy descansa en temperaturas más amables. Los nombres que los científicos dan a tus compañeras simbiontes son largos, a veces melodiosos. Cladocopium, Durustium y otras más. No necesitas recordarlos, pero en ti, en tu rutina, esas diferencias sutiles se traducen en distintos matices de tolerancia, de preferencia de luz. En algún momento, sin apuro, la composición se ajusta y poco a poco tu color y tu energía pueden recuperar la densidad habitual. Mientras tanto, dependes un poco más del alimento que capturas con tus tentáculos y la colonia entero te acompaña en este equilibrio, moviendo nutrientes a través del tejido que los une. Tu casa mineral crece también a su ritmo. Entre tu tejido y el esqueleto hay un espacio donde tu cuerpo atiende un agua construida para calcificar. Allí ajustas delicadamente la acidez. Allí concentras el calcio y el carbonato. Y capa tras capa aparecen microcristales que se van ordenando como pétalos duros. Tus paredes tienen pilares finos que los científicos llaman septos, con líneas que recuerdan las nervaduras de una hoja. La taza de piedra en la que te asientas, el coralito, tiene la memoria de tus días. Cada línea habla de momentos con luz generosa, de instantes con más alimento, de ciclos en los que el mar fue más salado, o la temperatura se quedó unos días más arriba de lo habitual. Tú, sin contar historias en voz alta, escribes. Escribes con minerales y paciencia. Escribes con un lenguaje que el tiempo entiende. De vez en cuando, pies de luna se posan sobre el arrecife. No son pies, claro, pero la luz nocturna, porcentual y suave, dibuja sombras que caminan lentamente sobre la plataforma. En esas noches, el agua se enfría apenas y tú sientes una calma distinta, casi como si alguien atenuara el brillo del mundo. Hay noches en las que la colonia entera y otras muchas colonias de la región se preparan para dispersar gametas al agua. El ciclo que coordina estos gestos es antiguo. Está guiado por el calendario del calor, por el calendario de la luna, por el calendario del día, que acorta su luz o la dilata. En esas noches, si te toca, liberas paquetes diminutos que suben, y en esa ascensión van mezclándose con otros, y la superficie del mar, por unos minutos, es un jardín invisible de promesas. Tú no ves cestos de colores, ni cintas de papeles, ni luces. Ves flujos,
Sientes flujos. La continuidad se asegura, mientras a tu alrededor peces y otros pequeños habitantes comprenden a su manera que hubo un evento de abundancia que dura apenas un suspiro. Durante el día, cuando el sol está alto, la claridad también despierta una vibración que te llega desde arriba. Es un refugio sensorial. Pequeñas ondas golpean la superficie y descienden, transformándose en compases que te tocan con una cadencia sutil. En momentos así, tu mucosa se espesa un poco, se desprende un poco, y en ese desprendimiento te liberas de polvo fino, de pequeños microbios que podrían querer más presencia de la que deseas. Ese manto, que para otros es apenas materia orgánica sin dueño, resulta alimento para peces, para gusanos, para bacterias que los convierten en elementos simples. Así el ciclo continúa y no hay desperdicio, y ambos lados ganan. Tus tentáculos, mientras tanto, giran con delicadeza, como si peinearan el agua, acunando un ritmo que hace que el mundo parezca detenerse en una siesta sin mediodía. Alrededor, el arrecife es una ciudad silenciosa que protege costas enteras, amortigua olas, crea resguardo para crías, se convierte en jardín de crianza. No hay prisa en esta ciudad. Incluso cuando algo parece rápido, la mayor parte del tiempo es muy lento, una coreografía de repetición. Los corales que te rodean, tus vecinos, tienen formas que parecen cúpulas, abanicos, ledos, horizontes de panal, macizos redondeados y también mantos ondulantes con calles estrechas. Tú eres un polípito entre miles, entre millones. Cada uno tiene su rostro parecido pero no idéntico, y todos juntos construyen un tejido que puede durar siglos si el mar les permite continuar su constancia. Entre ustedes circulan también pequeños mensajeros químicos. Cuando uno detecta una presencia irritante, lo comparte. Cuando otro recibe más alimento, a veces reparte. La colonia es un cuerpo que se multiplica y en su interior cada célula siente y actúa con la serenidad de quien está en su casa. Tantos seres pasan por delante de ti. Un pez ángel asoma y desaparece. Un cardumen de sargentos llena por unos instantes el ancho campo que te rodea. Entre las grietas sale un cangrejo con paso lateral. Comprueba algo con sus antenas. Vuelve a ocultarse. Más profundo, una holoturia se desplaza como si fuera una sombra que se desprende del piso, filtrando arena, limpiando el mundo un puñado a la vez. Un pez cirujano mordisquea la alfombra de algas que crece en una esquina, y al hacerlo deja trocitos de ese jardín en el agua, donde se vuelven alimento para otros. El arrecife teje así una gran mesa que alimenta a todos con gestos pequeños y compartidos. El ritmo suave continúa. Si cierras los ojos de tu imaginación, sigues viendo, porque ahora imaginas a través de la sensación, a través de la temperatura del sonido, de la luz, que se convierte en calor apenas perceptible. Hay instantes en que recuerdas, sin palabras, el origen de cada pequeña estructura de tu cuerpo. Tus tentáculos tienen nichos con células urticantes.
pequeñas cápsulas que, al dispararse, se invierten y sueltan un hilo que se adhiere a la presa. Es un gesto muy rápido para estar en este mundo tan lento, casi como un suspiro de energía que ocurre y se desvanece. Después de ese suspiro, todo vuelve a su compás calmado y el alimento avanza hacia tu boca en un carreteo que recuerda a una cinta transportadora de una fábrica antigua que no se detiene, pero tampoco se apura. Tu estómago, o más bien tu cavidad gastrovascular, mezcla, descompone, redistribuye. Lo que no te sirve lo dejas ir con una delicadeza similar, sin protestas, a través de la misma apertura por donde lo recibiste. La vida aquí hace más con menos, busca el ahorro incluso en el gesto. Evita el exceso de movimiento porque en este mar una vibración contenida significa menos gasto y más permanencia. En la estación de calor, las algas que te acompañan pueden cambiar sus pigmentos y, contigo, evitar que la luz lastime. Hay especies de simbiontes que toleran mejor estos días prolongados de brillo. En algunos lugares del mundo, los seres que te estudian han observado que, en la temporada del blanqueamiento, algunos corales cambian la mezcla de sus simbiontes. No sucede de un día para otro. Requiere encuentros. Requiere que el agua traiga a la puerta de tu casa a esas otras algas y que tu cuerpo las acepte con respeto. Mientras tanto, el mar te acompaña con sus pequeñas atenciones. Una nube pasajera, una ola que mezcla capas, una corriente que llega desde un lugar más profundo. En las noches, incluso la luz de las estrellas cumple un papel. Te recuerda que el día no es eterno, que después del brillo intenso llega un lapso extendido de sombra apacible, en el que puedes expandir tus tentáculos y capturar con más frecuencia el alimento suspendido. La alianza que sostienes con tus pequeñas algas es más antigua que muchas montañas, y como todas las alianzas, se renegocia con cuidado cuando cambian las condiciones. Para ti, esto no es un conflicto, sino una conversación minúscula entre células, manejada con el lenguaje químico de las afinidades y las inhibiciones, con las señales suaves que los organismos usan para hacerse peticiones y promesas. La salida de algunos simbiontes en un día de luz muy intensa es una de esas peticiones. Una forma de decir el brillo es hermoso, pero un poco menos, por favor. Y el mundo, con su paciencia de océano, responde suavemente, quizás al día siguiente o en un par de semanas, con un frente de agua más fresca, con vientos que cambian su ruta en la superficie, con lluvias que enfrían la capa superior del mar. En tus bordes, el cálico blasto, esa fina capa de células encargada de depositar el mineral, sigue su labor. Allí, una gota de agua separada de la grande, ajustada en su composición, alimenta el nacimiento de cristales. Cada cristal encuentra su lugar de acuerdo con tensiones minúsculas, con formas que se repiten como si hubieran sido diseñadas
por manos invisibles. Este tejido, que en apariencia es inerte, vive. Siente los cambios como lo siente el resto de tu cuerpo. Cuando la luz es demasiada y hay que gastar más en protección, en ajuste, el depósito mineral puede ir un poco más lento. Cuando el alivio llega, el ritmo se recupera. Esta sinfonía lenta, con su tempo que es el de las estaciones, deja el registro visible en microscópicas franjas de crecimiento. En el futuro, alguien quizá lea en tu piedra la crónica de este verano. Y no hará falta que tú hables con voces, porque la geología es un idioma que colecciona palabras en capas. Hay también una historia dentro de ti que no siempre notas, porque transcurre en un nivel aún más pequeño. La microbiota que te acompaña, una comunidad entera de bacterias y otros microorganismos, está en diálogo constante con tu mucosa y con tus células. Ellos ayudan a manejar nutrientes, impiden que otros organismos tomen espacio de forma desordenada, participan en la red de tareas que hacen a tu salud. En la temporada de luz intensa, esa comunidad puede cambiar de composición y el tejido se ajusta también en ese frente, reforzando la estabilidad. Es como si tu cuerpo llamara a otros aliados para que el día a día siga funcionando con la misma suavidad. En la superficie, a veces se asienta un polvo fino de vida que la corriente trae del mar abierto. Tus tentáculos lo rozan y parte de ese polvo se va, parte se queda y nutre. Parte sirve de hogar muy temporal para bacterias útiles. Nada se desperdicia. Casi todo encuentra su uso, aunque sea por un momento. Con el tiempo, el mediodía se diluye en tarde. La luz se vuelve oro viejo, luego cobre, luego hojácea. La temperatura desciende una fracción de grado. Tus tentáculos salen un poco más seguros y tu boca es un puerto abrigado que recibe. En la columna de agua, plancton de muchos tipos se eleva, chiquitito, y tú, con la serenidad de quien no busca una presa en particular, los aceptas uno a uno con la lentitud suficiente para que cada paso del proceso sea cómodo. El interior de tu cuerpo mezcla y entrega, la colonia comparte y el esqueleto sigue creciendo a un compás que ni siquiera notas, pero que continúa. El ritmo suave continúa, noche tras noche. Tu abanico de hábitos permanece fiel. El arrecife cambia de aire, si se pudiera decir así. Hay bioluminiscencia a veces, pequeños destellos de seres que, cuando son tocados, responden con luz. Y esa luz viaja por el mar en colores tan pálidos que no interrumpen el sueño del agua. Tú no necesitas encender nada, te basta estar quieto y atento. En la superficie, si hoy hay luna, sus ondas se multiplican y las colas de pez que cortan el agua dejan un trazo oscuro que no llega hasta ti. La calma tiene capas. A veces, en la distancia, hay una ola un poco más fuerte que llega tras recorrer muchos kilómetros. Cuando su energía toca el borde del arrecife, la estructura que tú y tus vecinos forman la disipa, la rompe en pequeños pulsos
que acarician el agua y no alteran tus planes. El arrecife, con su muro de piedra viva, es un protector que no se impone con ruido, sino con la simple probabilidad, como un bosque que ralentiza el viento, como una alfombra que suaviza ecos. El coral amortigua y reparte. Este trabajo constante, que nadie celebra con aplausos, sostiene la vida de quienes no te ven, pero sienten su costa más segura. Ahora descansa, imagina que te dejas arrullar por este vaivén. Si tus párpados desean cerrarse, puedes permitirlo. La historia seguirá, aunque no la escuches completa. Te digo, con voz bajita, que todo aquí se repite, siempre a salvo dentro de la paciencia del océano, incluso en días más cálidos. Cuando el agua está templada y el sol mantiene la constancia, tus células activan sus recursos y la colonia se acompaña. Varias semanas así, y luego un cambio de viento trae alivio. Donde antes hubo mucha claridad, luego hay la suficiente. Donde antes hubo calor prolongado, luego aparece el frescor. Después de los ajustes, tu color. Ese tono que en la distancia parece crema, o rosa pálido, o marrón claro, se densifica. Tu vínculo con las algas recibe nuevos integrantes, o reencuentra a viejas amigas que regresan. Nada abrupto, nada súbito, todo pequeño y sabio. Te gusta recordar a veces que no eres solo un individuo. Bajo el tejido que te une a tus hermanos, corre una red de canalículos que llevan nutrientes a quienes hoy reciben menos luz y recogen de quienes hoy la recibieron más. En ese tejido también viajan señales que organizan la forma en la que la colonia crece. En un borde se forma un nuevo pólipo por gemación, y su primera taza de piedra es una miniatura exacta de la tuya, un dibujo que repite el orden hexarradial que los corales pétreos prefieren. En otro borde, un pez cuidadoso roza un poco más de la cuenta, y allí ustedes refuerzan la defensa, aumentando la producción de mucosa y depositando un poco más de mineral. Es un trabajo de artesanos repetidores, de obreros incansables, que ni siquiera saben que trabajan, porque lo que hacen es simplemente vivir. Poco a poco, con el paso de los años, los bordes del arrecife se elevan, porque cada pólipo pone su capa, y cuando se va, otros se posan sobre su lugar y continúan. Así la estructura crece, y en ese crecimiento alberga otras vidas que solo se instalan si encuentran recovecos, refugios, techos, sombras. Tú eres un albañil lento que construye una ciudad que no verás desde arriba, pero que siente desde dentro. En este capítulo lento, conviene visitar de nuevo la historia de tu blanqueamiento. Desde tu interior, el proceso es un diálogo entre tus algas y tu tejido. Cuando la luz excesiva se insinúa, la maquinaria fotosintética se puede frenar. En esas pausas, algunas partes generan moléculas reactivas. Tu cuerpo lo detecta y decide liberarse de una porción de simbiontes. La claridad que te llega de fuera sigue igual, pero tu transparencia interna aumenta, tu tono se aclara.
es un mecanismo de supervivencia. Si el calor persiste, el tiempo se vuelve llano y la energía puede escasear. Entonces, la importancia de la noche aumenta. Tus tentáculos salen más. Tu captura de plancton se vuelve un poquito más frecuente. La colonia redistribuye. Los vecinos cercanos, si están menos afectados, pueden compartir un poco más. El sistema busca un balance que quizá no sea perfecto, pero que te permite pasar el tramo largo, como quien cruza un puente que vibra, paso a paso, sin saltar. Vienen días en los que te visita una brisa submarina, un frente de agua más fría que sube desde profundidades donde el sol ya no impone su agenda. Tú no sabes su origen, no conoces mapas, pero reconoces el alivio. Es un respiro que, sumado a otros, favorece que el equilibrio regrese. En algunas zonas, las lluvias enfrían la capa superior del mar y la salinidad disminuye apenas sin cambiar tu casa. En otras, un viento desplaza masas de agua y trae mezclas ricas en nutrientes que por cierto tiempo te alimentan como si fuera festín. Ninguna de estas cosas deja de ser suave. Todo aquí se mueve sin necesidad de sobresaltos. Es el estilo del océano mantener la calma incluso cuando ajusta su propia piel. Te invito a seguir flotando en esta historia, a dejar que las palabras se hagan leves, que el sueño se acerque si ya quiere acercarse. Como pólipo, cada respiración del mar es tu respiración. Cada pulso de luz es tu alimento. Si tu mente quiere jugar con algunos detalles técnicos, puedes hacerlo, pero sin romper la niebla amable de tu descanso. Puedes recordar que donde estás, el carbonato y el calcio se combinan para formar cristales de aragonita y que ese proceso es sensible a la composición del agua. Puedes recordar que en tu pequeño mundo la acidez se regula para que la construcción mineral se sostenga. Puedes recordar que bajo la piel del océano, el dióxido de carbono se disuelve siguiendo leyes suaves y que las corrientes que pasan por aquí reordenan un poco esa química y que tu cuerpo, con su quietud, se adapta a esos ajustes sin sobresaltos. Algunos días ves pasar un pez loro y con su pico raspa trozos de coral muerto o de algas calcáreas, y en ese proceso convierte parte de la roca en arena blanquísima, que luego cae frente a ti como lluvia de polvo de estrellas. No es enemigo tuyo. De su trabajo se alimenta el arrecife. Se mantiene la competencia acotada entre distintos vecinos. Se abre espacio para que tú y otros crezcan. Engrosa las playas lejanas, crea dunas sutiles bajo el mar, y en ese ir y venir de polvos finos, el mundo se reacomoda sin urgencias. Si elevas la mirada, imaginas una superficie que casi nunca ves de cerca, con su cielo ondulado que refleja los colores del atardecer. A veces, un barco pasa por allí, lejos de ti. Arriba, seres que quizá nunca han visto un pólipo miran el horizonte, y sus pensamientos también viajan sin prisa. Abajo, tú no necesitas que te vean. Te basta tu casa, tus deseos, tu pequeño foco de luz
que a veces es muy tenue y a veces es suficiente. El ritmo suave continúa. No estás completamente solo en tu interior. Las mensajerías pequeñas que sostienen tu vida siguen su camino. En la noche, tus tentáculos detectan la presencia de diminutas presas y con movimientos seguros las acercan. En tu cavidad, las enzimas realizan una labor metódica, ejercen su oficio con discreción, desarmando protuberancias de proteínas, hilando azúcares, liberando pequeños trozos que pronto entran a tu sangre primitiva, ese fluido que no es exactamente sangre, pero viaja y nutre a lo largo del tejido que te une a los demás. Pequeños filamentos se ocupan de trasladar este alimento más allá, a lugares del cuerpo de la colonia donde hoy hay menos. La justicia aquí es una forma de difusión, de capilaridad, de dar un poco más a quien lo necesita. Los cuerpos que forman la colonia confían. La confianza es una física suave. De la misma forma, cuando la luz vuelve amable y la energía retorna, parte de esa abundancia recorre el tejido hacia donde tú estás. Si te tocó ser más pálido por unos días, imagina la sensación. No es un banquete ruidoso, sino una tibieza que crece en el interior. Un bienestar que se instala y que tú conoces porque lo has sentido muchas veces antes. Un día, sin fecha marcada, tu color se densifica de nuevo. Vuelven a ti algunas de las algas que se fueron, o llegan otras. Tú las acunas, les ofreces de nuevo tu hogar, y retomáis el baile de la luz y los azúcares serenamente. En los bordes del arrecife hay corales que adoptan formas de placa, y su sombra crea ambientes diferentes. Allí no llega tanta luz, y hay inquilinos que prefieren vivir a esa penumbra suave. A ti, en tu lugar, te toca quizá un punto donde la luz llega en líneas alargadas, desequilibradas por un pequeño resalte de la piedra que te precede. En un momento del día, ese resalte te regala un rato prolongado de semisombra. Más tarde, la luz regresará, como si la marea de la claridad tuviese olas que no coinciden con las del agua. La sutileza de estas cosas forma parte de tu bienestar. Piensa ahora en la arena que reposa en la base del arrecife. Sus granos son redondeados, cada uno un residuo leve de tareas pasadas. Esqueletos minúsculos de foraminíferos, pedacitos de corales anteriores, conchas trituradas. Esa arena se mueve con corrientes suaves y a veces se posa en zonas que no deberían cubrirse. Si te llega un velo de ese polvo, tu mucosa lo siente y tus cilios trabajan para liberarte. Es un mecanismo simple y efectivo. En la noche, pasada una hora, ese polvo ya no está. Ha seguido su camino y en otra parte servirá de cama para un gusano, o de casa para un microorganismo, o de cobertura para un huevo diminuto que necesita un abrigo. Durante el día, el sol, además de luz visible, envía longitudes de onda que tus algas gestionan con prudencia. Sus pigmentos absorben y derivan, convierten, disipan. En condiciones intensas y sobre todo en aguas cristalinas,
Parte de ese trabajo se siente como si todo trabajara un poco más. Para ti es un cansancio leve, muy leve, como quien sabe que pronto llegará el descanso de la tarde. La tarde llega, y con ella un pez mariposa pasa despacio, su boca probando con respeto los espacios entre tus hermanos, buscando pequeños invertebrados que se posaron allí. No hace falta que hagas nada. Es un visitante que no altera tu casa. Tal vez en esta pausa te guste imaginar cómo se organiza tu arquitectura. Tus septos se levantan como pestañas de piedra. Entre ellos crece un tejido que recuerda a pétalos blandos que se apoyan en un florero calcáreo. Alrededor, tus hermanos replican este orden, envueltos con el mismo patrón básico, pero con diferencias de edad, de luz, de experiencia con las corrientes. Juntos forman un mosaico que, visto desde lejos, es un diseño hipnótico. Visto desde dentro, como lo ves tú, es un orden que da seguridad. Saber dónde termina tu cavidad, dónde empieza tu base, dónde tu tentáculo encuentra su punto de reposo, te brinda un sosiego que se parece al de un cuarto en penumbra que se conoce sin abrir los ojos. En medio de esta serenidad, un pensamiento muy suave puede invitar a la curiosidad. Sucede a la altura de la mitad del día o de la mitad del sueño, cuando te sientes flotando entre el estar despierto y el estar soñando. ¿Qué tema deberíamos cubrir después? Vuelve el agua a arrullar, el ritmo suave continúa. Si contestaste en tu cabeza, está bien. Si ya estás muy cerca del sueño, también está bien. La historia sigue, y su velocidad es ideal para dormitar. En esta estación de claridad hay rocas cercanas cubiertas con una costra rosada, dura. Son algas calcáreas que emiten señales que reconocen las larvas de tu especie y de especies vecinas. Gracias a ellas, nuevas generaciones encontrarán su lugar. Te sientes parte de una trama mayor. Cada pieza que no pareces ver cumple una tarea que te sostiene. Te atraviesan brisas submarinas que traen olores infinitesimales. Eso que en este mundo no es olor sino química. Pequeñas sustancias liberadas por una esponja avisan que allí vive un filtrador que toma partículas y mejora la transparencia del agua. Una estrella de mar grande en la distancia se mueve con lentitud. Su aspecto es tranquilo. A veces se acerca más de lo que conviene. Tú no puedes moverte, pero el arrecife tiene sus balances. Los peces la siguen y la vigilan. Los científicos la vigilan también. En tu esquina, la vida sigue sin drama. Tus tentáculos sienten y tus pequeñas algas vuelven a su labor cuando la luz regresa. Tu mucosa te protege en el borde de tu cristal. El calicoblasto agrega otra capa ligera. Pronto será una nueva noche. Hay mariposas nocturnas del océano, equivalentes tenues, que emergen como zooplancton cuando cae la luz. Tus tentáculos las atrapan con un gesto mínimo. En tu interior, la digestión es un susurro. Nada te exige rapidez. Tu energía llega y se reparte. Así, cuando el día amanezca una vez más, estarás listo. Tal vez ese día un poco más fresco,
Permita que algunas algas regresen a tu tejido. Tal vez, con paciencia, una variedad que tolera mejor el calor se instale y te acompañe hasta que el mundo cambie de estación. El océano ama los ciclos y tú también. En ciertas noches, cuando el ciclo lunar se acerca a lleno, el arrecife sabe sin pensar. Se prepara sin apuro. Un día de esos se liberan gametos, blanquecios, lo bastante livianos para subir, lo bastante nutritivos para que otros seres los tomen como alimento si los alcanzan. Tú participas, si es tu tiempo. La mayoría de las gametas se encontrará con otras, y habrá embriones que derivarán con la suerte misma del mar. Algunos llegarán a ser larvas plánulas. Muchas se quedarán en historias más breves. No hay tristezas en ello, solo ciclos que se cierran en tiempos y medidas que pertenecen a este lugar. Tu propia existencia es producto de una secuencia larga de coincidencias suaves. Eres el presente de esa cadena. Si hoy la marea baja deja al arrecife un poco más cerca del aire, el sol puede llegar con más fuerza a ciertos puntos. La capa de agua que te cubre es más delgada unas horas. Pero incluso esas horas en tu vida se viven como variaciones de una misma música. La cola de un pez remezcla el agua. Un soplo de viento crea ondas que bloquean parte de la luz. Una nube atraviesa el cielo. Y si estos alivios no llegan durante un rato, tu mucos, tus pigmentos, tu ritmo de captura nocturna y la ayuda de la colonia sostienen el tránsito delicado. Eres paciente. Tu oficio, de hecho, es la paciencia. Recuerdas, sin recordar, historias muy antiguas de tus antepasados. Hubo cambios en la temperatura del mar, subidas y bajadas, épocas de aguas más cálidas, épocas de aguas más frías. En cada una, los corales que persistieron lo hicieron con pequeñas adaptaciones, movimientos sutiles en sus asociaciones simbióticas, marchas lentas hacia lugares un poco más profundos o un poco más claros. Tú no te mueves, pero tu descendencia se moverá. No piensas en ello. Tu vida no es pensar, es cor. El sol se vuelve lenguaje suave. Habla en tonos que tus algas entienden. Habla en parámetros que la química del agua traduce a equilibrios. Dividir luz, captar energía, liberar oxígeno. Gestos que ejecutas por medio de otros seres que viven en ti, como si tu piel fuese un jardín de hojas microscópicas. Y tú cuidas ese jardín con la fuerza de un anfitrión que no puede caminar pero que puede abrir ventanas, bajar cortinas, filtrar el aire, crear un clima interior. El jardín te regala alimento, tú lo alojas y proteges. Es un trato antiguo, es una promesa renovada cada día. Cuando el agua se calienta, tu jardín necesita una sombra más profunda. Tú se la das a veces no alcanza, y entonces, en la balanza de conservar el jardín o conservar la casa, el cuerpo entiende que lo primero es la casa. Por eso te blanqueas. No es una caída, es un mecanismo que salva tu interior. Si el calor cede a tiempo, el jardín vuelve a crecer. Así paso a paso avanzas. Finalmente,
llega un día de brisa más fresca. El agua trae noticias de lejos. Los peces nadan con una alegría silenciosa, como si lo notaran. Tus tentáculos se abren con algo más de entrega. La luz brilla con una calidad más amable. Tus algas responden con fervor leve. La colonia recobra densidad. El esqueleto suma una capa que, en el futuro, se leerá como una franja estrecha de bonanza. Es un presente minúsculo, pero que, en la escala de tu vida, es valioso. A tu alrededor, una nube larga de huevos de peces flota por un rato antes de convertirse en crianza o en alimento. La corriente arrima olores que no son tuyos, pero te acompañan. Esencia de pez, de alga, de esponja y esa mezcla inseparable que es el perfume real del océano. Dentro de ti, el plancton que atrapaste ayer se convierte en moléculas nuevas. Algunas partes viajan por canales hacia un hermano que hoy recibe menos luz. Tú, a su vez, recibes de otro hermano un poco del azúcar que generó temprano en la mañana. Aquí, las fronteras son membranas que dejan pasar ayuda. Es una de las razones por las que las colonias prosperan. Comparten, y el acto de compartir se decidió cuando la vida se agrupó en formas que lo hacían más fácil. Es de noche otra vez. La bioluminiscencia, como relámpagos de bolsillo, aparece cuando un cardumen de minúsculos organismos es rozado por la estela de un pez. Tu ojo, que no es ojo, recibe ese destello como una variación en el mundo que te rodea. Nada te pide moverte, nada te pide cambiar de plan. Pero ese brillo tan breve es un espectáculo que el arrecife ofrece en estas horas bajas. Arriba, quizá, la luna se ha escondido. La noche es más oscura, el agua se siente más profunda. Tú te relajas, ablandas los tentáculos, dejas que el movimiento de la corriente los lleve y los traiga como ramas delgadas de un árbol bajo una brisa diaria. Si el sueño te gana, está bien. El resto de la historia continúa sin ti, y cuando quieras, podrás escuchar desde el punto en que los ojos se cerraron. Te voy a hablar muy despacio de la mañana que sigue. Llega pálida, siempre primero con un gris azul que se torna más claro. La temperatura se eleva con discreción. Los peces que duermen en la grieta despiertan y nadan fuera. Una gamba limpia antenas con parsimonia. Los cuchicheos del arrecife crecen y disminuyen como olas. Tu cuerpo, que fue más activo en la noche, retira un poco los tentáculos. La mucosa protege tu superficie, la boca se cierra levemente. Las algas que viven en ti despiertan con el sol y, como si fueran trabajadores que llegan temprano a un taller, comienzan su labor. Tu cavidad recibe agua renovada con oxígeno que aumenta a medida que la fotosíntesis se instala alrededor. Hay un tono de respiro más largo, un suspirar en el agua que te hace sentir más ligero. Muchos científicos dirán que el oxígeno disuelto se eleva en el día y desciende en la noche. Tú no mides números, pero sientes el patrón. Este descanso de la noche
genera reservas para soportar la tarde larga y clara. Cuando lleguen las horas de luz intensa, ya tendrás guardado alimento y recuerdos químicos de frescura. Tus pequeñas algas, las que permanecieron, las que han regresado, las que han llegado nuevas, serán un jardín un poco más robusto. Si el calor todavía aprieta hoy, tu película superficial se espesa. Si el viento ayuda y enfría, esa película se vuelve más ligera. Esta adaptabilidad suave es la clave de tu persistencia. En los bordes de tu pequeña taza, filamentos blancos conocidos como mesenteriales pueden asomar en raras ocasiones para defender territorio o para digerir algo que no entró por tu boca, pero casi nunca necesitas desplegarlos. Cuando lo haces, el gesto es cuidadoso. Tu preferencia siempre es la calma. Los vecinos, que son familia, respetan tu espacio como tú respetas el suyo. Si llega un organismo que intenta asentarse sobre ti, como un alga que busca luz y lugar, tu muxe y tu película de bacterias te ayudan a mantener despejado tu sitio de respiración. Es un orden que mantiene la paz. Al atardecer, cuando la temperatura ya no es un peso sino un recuerdo, tus tentáculos vuelven a abrirse por completo. Capturas con más frecuencia. La colonia recibe. El esqueleto suma. El mundo, aunque cierre otro día, sigue. Y si otro día cálido llega, estarás listo. Este es el arte de vivir como pólipo en un arrecife, una devoción absoluta por el presente y por su mantenimiento constante. Si vuelves por un momento a tu memoria larvaria, puedes imaginar qué harán tus hijos. Viajarán con corrientes, conocerán regiones de agua más fría y más caliente, responderán a luces que ahora te parecen sutiles, pero que para ellos decidirán destinos. Se posarán en un sitio que huela a hogar, con esas sustancias que las algas calcáreas liberan como invitaciones. Se transformarán de gota libre a pólipo fijo, y el ciclo empezará de nuevo. Para entonces, este verano de luz larga será una capa mineral más en la historia del arrecife. A veces, de noche, un pulpo joven se asoma y se pasea con cuidado. Es un vecino curioso y silencioso. Cambia de color y de textura, se confunde con la roca. Extiende un brazo y recoge un caracol pequeño. En segundos se marcha. Su visita deja una vibración leve que se esparce y se difumina. En la mañana, un caballito de mar recorre una fronda de algas y la envuelve con su cola. Se mece con la marea y mira, aunque no te ve a ti. Tu casa le da escondite, tú estás contento con poco. El ritmo suave continúa. Imagina ahora que la claridad de esta temporada comienza a retroceder. No es inmediato, pero un día hay más nubes tan finas que el sol se vuelve seda. Otro día, el viento rota y trae brisas más frescas que nacieron en regiones lejanas y bajan la temperatura del mar una pizca. Tus algas sonríen silenciosas. Tu color gana cuerpo. Empezarás a depositar mineral un poco más rápido.
Es ahora cuando la colonia entera parece tomar una bocanada más profunda. En la superficie quizás llueve, al caer gotas, la película del mar se llena de círculos que se alejan en todos los sentidos. Abajo, ese baile se ve como sombras que bailan, y tú percibes el agua un poco más dulce, pero no lo suficiente para molestarte. Son días de alivio, y aún en alivio, tu rutina no cambia. Es la rutina lo que te salva, lo que te define. Día igual a día, noche igual a noche, cambios lentos, ajustes pequeños. En cada paso, ayudas también a sostener a otros. El coral, con su forma de barrera, atenúa la fuerza de la ola que encontraría la costa con rudeza. No es un muro que está, sin más. Crece, respira, a veces se blanquea y luego se recolorea. Y en todo ese proceso su servicio es constante. Quienes viven en la costa duermen mejor, porque tú y tus hermanos están aquí. No lo saben siempre, pero tú sigues. Si ahora vuelves a ti, a tu cuerpo, puedes notar el andar de la noche que cae. Tus tentáculos, listos, abren su abanico. Los cilios que forran tus superficies internas mueven el agua con esa delicadeza que en tu vida lo es todo. En la distancia, el graznido amortiguado de una ave marina se oye como si viniera desde dentro de una concha. El agua que pasa trae partículas invisibles. Tú detectas con calma qué sirve y qué no. Tu cavidad, con su química amable, desarma lo que recibes y lo convierte en parte de ti. El exceso, lo que no eres todavía, sale, viaja y se vuelve útil en otra parte. El arrecife entero respira contigo. Un cangrejo ermitaño cambia de concha muy lentamente, como si probara un calzado. Un gobio se instala sobre una roca y late con sus aletas como si fueran manos sosteniendo el equilibrio. La arena se reorganiza en ondas pequeñas, crestas y valles que parecen huellas de oleadas. En la luz lunar, los perfiles se simplifican y todo parece ser una sola cosa. Tú eres parte de esa cosa, eres pertenencia. La temporada de blanqueamiento se aleja y con ella queda el aprendizaje silencioso de la resistencia, transmitido sin palabras a través de tejidos, a través de asociaciones con algas que eligen quedarse, a través de pequeñas bacterias que conocieron tu superficie y supieron cómo ayudarte. Llegará de nuevo, tal vez, otro año con un brillo largo. Tú ahora sabes, no con pensamiento, sino con práctica, que puedes conciliar esa luz intensa con tu equilibrio. Con cada amanecer vuelves a elegir la quietud. Eres un ser sin prisa en un mundo que muchas veces corre. Aquí, el correr no tiene sentido. Aquí, el valor es permanecer. Y tu permanencia es acto de belleza útil. Donde tú estás, otros se cobijan. Donde tú estás, la ola se parte en muchas caricias. Donde tú estás, el mar encuentra una textura. Tu pequeño cuerpo, reorganización de agua, proteínas y cristales, es parte de un objeto inmenso que parece paisaje y que, al mismo tiempo,
es una comunidad de pequeñas vidas. Cada una ocupa su tarea. Quizá ya estás con sueño. Si lo estás, déjalo ser. Imagina por un momento el sonido muy suave de la marea profunda. Tiene un compás largo, como el de una canción extendida. Imagina la luz que cae en el arrecife desde un cielo con nubes y deja sombras movibles. Imagina el tacto del agua que se pega a tu piel como si fuera seda fresca. Imagina tus tentáculos, que son plumas, que de noche se despliegan, que de día descansan. Imagina tu color, que sube y baja en densidad con la estación y que ahora, poco a poco, vuelve a su punto de siempre. Mi voz se convierte en corriente, en un fluir que no se apura. Si en algún lugar de tu mente se queda una idea, que sea esta: los corales, como tú, hacen su vida sin prisa, y en su vida sostienen otras muchas. Sostienen costas, sostienen peces, sostienen historias humanas que dependen de comidas que no conocen tu nombre. No es necesario que te angusties por eso ahora. Basta con saber que juntos, tú y tus hermanos, y tus pequeñas algas, y tus bacterias amigas, y los peces vecinos, y las algas que crecen cerca, forman una red que se tiende sobre el fondo del mar y crea un hogar. Si en algún punto despiertas en medio de la noche y oyes esta historia siguiendo, tal vez te reconozcas en una imagen. Eres una flor de carne translúcida metida en una copa de minerales, teciéndote poco a poco, célula a célula, en una música que no se detiene. Tu jardín interior de luz y azúcar crece y se encoge con la estación. Tus tentáculos tocan el mundo en círculos. Eres, a tu manera, una hoja de un árbol que vive bajo el agua y que no conoce otoño como los árboles de la tierra, sino que conoce estaciones algo diferentes, con veranos de brillo largo, en los que a veces decide aplacar su color para protegerse, y con inviernos suaves que permiten volver a acoger al jardín. Nada se pierde en esa danza. Todo llega con el tiempo. Hay un último paseo que podemos hacer antes de que el sueño te lleve. Regresemos a la base de tu taza. Allí, el esqueleto se ordena en capas. A un lado, la superficie de tu coralito roza la del vecino. Entre ambos, una línea fina de tejido define dos casas. A veces, allí, aparece una grieta. Tus células la reparan con sedimentos de aragonita nueva. Si la grieta es muy pequeñita, tu mucosa la sella hasta que la reparación se completa. Si hay un golpe, algo más fuerte que lo normal, y deja una marca, tu colonia tramita su arreglo con una lentitud firme. Las marcas se vuelven parte de la historia. También hay vida en las marcas. Pequeñísimos animales se instalan allí un tiempo y luego se van. La piedra los cubre, la superficie vuelve a ser lisa. En el interior de tu cavidad, los mesenterios ordenan tu digestión. Son pliegues con bordes que producen enzimas y a veces ayudan en la defensa. Su forma se ajusta al espacio para aprovechar cada centímetro. A la altura de tu boca, un opérculo delicado abre y cierra según el momento del día, según la presencia de partículas, según la intensidad de luz. Hay precisión en esa simpleza.
Tu vida no conoce la palabra azar de la manera en que la usan los humanos. Para ti, lo que llega, llega, y lo que se va, se va. Y tú respondes con lo que tienes, con buenos resultados que el tiempo avala. Arriba, en el mar abierto, pasan grandes viajeros. A veces su sombra te cubre por un instante. Apenas lo notas como un frescor. El mundo grande deja rastros diminutos en el mundo pequeño. El mundo pequeño aporta una base para el mundo grande. En esa interdependencia puedes descansar, eres necesario. Y sin embargo, puedes ser pequeño y estar en paz. El alba siguiente trae un primer resplandor que se filtra entre nubes. La superficie del agua, vista desde tu distancia blanda, se convierte en lente. La luz se dobla, se reacomoda, se vuelve rayos que entran como dedos transparentes. Tus algas sienten el llamado y responden. Tú respiras, te inflas un poco con agua. Luego te desinflas, entras, sí. El ritmo suave continúa. Dentro de ti la química hace su danza. Fuera de ti, la arena hace ondulaciones. Al lado, un pez con manchas amarillas se queda parado unos segundos, temblando con su aleta pectoral, casi como si te saludara. Luego se va. No necesitas interpretarlo. Basta con registrar el gesto. Si alguna vez el agua se queda más quieta que de costumbre, el mar se ve como un cristal. Es un tiempo muy breve, porque siempre hay algo que mueve la superficie. Pero en ese tiempo, todo abajo recibe luz con más orden. Tú lo sientes como una uniformidad amable, como una caricia completa. Cuando el viento vuelve, la luz otra vez se ordena en tramas. De cualquier forma, tú estás bien. Miro contigo una última vez la temporada de blanqueamiento. Ya pasó el centro de ese periodo. La claridad sigue, menos intensa. La corriente cambia cada tanto, lo suficiente para que la temperatura de tu zona se quede a raya. Tu color se ha recuperado bastante. El jardín interior trabaja más suelto. Tu cuerpo ha depositado varias capas finas de mineral desde que esta historia comenzó. Si pudieras ver los días apilados como hojas, verías que cada hoja es crujiente y suave a la vez. Mucho pasó, muy poco pasó. Ambos son verdad. Esta es la forma de los ritmos que sostienen la vida, se repiten y en su repetición te construyen. Las noches seguirán trayendo alimento, los días seguirán trayendo luz. Cada una de esas horas pondrá un ladrillo. El arrecife que te contiene sigue con su obra. La erosión y la construcción bailan una danza sin conclusión. Un pargo mordisquea una roca corroída por una esponja perforadora y ese material cae. Luego, un coral jovencito se asentará en su lugar. Nada se pierde. Las bacterias trabajan en silencio, modifican compuestos, los devuelven en formas útiles. En los intersticios, el agua se queda quieta unos segundos, luego se mueve. La vida aprovecha cada descanso, cada nueva corriente, cada sombra, cada luz. A esta hora quizá ya estás dormido. Si todavía estás despierto, no pasa nada. Quédate con este rumor. El océano te sostiene como tú sostienes él. Eres parte de la cuerda que los ata. Tu vida, sin prisa, es necesaria. Tu forma,
que parece florecita, es arquitectura. Tu palidez temporal de la temporada de blanqueamiento no es una despedida, sino una pausa que tu cuerpo sabe ejecutar. Lo que viene es otra ronda de luz amable, otro golpe de corriente fresca, otra generación de algas amistosas. Lo que viene es la continuidad. Permite que mis palabras se vuelvan indistintas. Permite que la música del mar empiece a cubrirlo todo. Permite que la escena se te desdibuje y que solo quede la sensación de estar en un lugar que respira, en un lugar seguro, en un lugar donde nada exige, donde cada cosa se sostiene con su propio peso y su propio ritmo. Descansa en esta idea. La calma es una forma de trabajo. Para el arrecife, la calma construye montañas de piedra. Para ti, la calma prepara el sueño. Antes de irnos, vuelvo a desearte una noche tranquila, que te duermas sintiendo la marea, que te levantes con la suavidad de una ola que llega a la orilla y se retira, y vuelve a llegar. Gracias por acompañar este paseo pausado bajo el agua. Si este momento te ayudó a relajarte, recuerda dejar un like y suscribirte para que podamos seguir subiendo videos con esta frecuencia tranquila. Y cuando quieras, encuentra la lista de reproducción en la descripción para que el siguiente Mar en Calma te encuentre a mitad de camino mientras te duermes. Que descanses muy bien.